Garri waa dubbannuun dhabanne Oromoo mataa wal cabsa. Salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu fayyaa qabdu. Salaamni aadama nutti ta'eef salaama gaafanna. Wallahi Oromoo ta'anii dhachuu manna. Maa adri lafa kan irra dhabamu yeroo tokko maa adri. Maaf dhaladhee ijoo Oromoo ta'ee waan si jechisiisu si dhagama. Obboleeyyan kiyya. Mucayyoo tana namni argaan jirre hin jiru. Obboleeyyan bira teettee beediyoo waraabdu sun ummata akkami? Moo namarraan dhalanni moo akkami wanti kun? Sanuu bar shamaraa dhiiraa warra wal ga'anii wallaahi laatiin ummata safuun beeyin haga isiin garaa isii irraa wal mulqattee harma ufii kana gacuunfitee garaa kana keessaa baatanii ilmaan tiyya isin jettuun kana dirasii mana teessisanii maraachanii mataa isii oo'isanii booda ammoo sammuu isiiti akkana jedhanii saniin gabbaasan. Maa foolummaan isii waraabdanii argattan sunu haraama isin irratti haa hin ta'u. Ummata jaahila rabbiin haraama isin irratti haa godhu yaa akii. Uffata isii seeraan uffachiiftanii gizee isin akkasitti maraatte isin kadhattu qaama ofirra mulqataa jirtu. Dhorguu wallaaltanii bar namni tokko bar bakka sila awuraa namni mulqate sanuu waan tokkoon qadaadee bakka san waa irra wanni godhe namaa fida ashaangulliitii wayitiin nu dhoyse. Osoo ummata biraa ta'e akkanaan hin godhu. Isin ammoo ol baaftanii namoo waan jabaa dalagee kana of argitanii waan jabaa dalaydanii billaahi alaykum hasbi Allah wa ni'mal wakiil fiikum insha Allah. Musiibaan mana keessanitti haa galtu insha Allah biiznillaahi ta'ala osoo oolteen bulin. Isii harma ufii cuunfite isii harma ufii isinitti kanaan dhalte haati kumaataaf nama komatti jedhan. Akkanaa kana qabdi lafti kun. Wallaahi billaahi lafti tun waa baadhatte dhugaa rabbii. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Inshallah rabbiin musiibaa fi muujizaa isin irratti haa buusu dhulli. Isin irratti haa buutu musiibaa wayii osoo oolteen bulin. Sababa isii tan akkana gootaniin rabbiin mana keessanitti haa galchu osoo oolcheen bulchin. Isin qoy akkuma isin haadhaaf irraa baatan nama irraa baatan isiin tun nama irraa baate zarii qabdi zarabatii qabdi ilmoo qabdi. Namnummaan kun yoo tasa isii arge namnummaan isii caafii beekuu isii arge hagam onneen isaa akka taatu beeytanii sila ilmoo isii dhiisii haadhaaf abbaan isii obboleeyyan dhiisii. Maal akka taatu bislaa beeytanii ummata mataa furrii yaakii akkanaa kana baatti dachiin dhabama nurraa haa gootu wallaahi lazim jaahila akkanaa kana warabbal kaabaa lafa kana irraan bulchin inshaallah namoota akkanaa kanniin. Wallaahi beediyoo kan irra deebi'ee laalladhe nama raree jechuudha dhugaa dubbachuuf. Yaaki maali isin qoy maali? Barkana keessaa kun ammootu maashaallah bira taa'ee ofirraa achi qaba. Luka harka hidhanii rifeensa isii qullaa fidanii ta'anii. Dubartii waa saalfattu isintu akkasi isii wanni godhe malee akkatti isii waan isin ta'aa jirtu fuula isii irra intala hayaa qabdu akka taate beeytanii. Yaa ilmaan saroota warri isii bira taa'ee shamarri sanuu dubartiin bar dubartii taate. Mee dhiira dhiisa dhiira. Dubartiin dubartii taate biyya si galchina hadha argite yaa kalbi abu shakilek hadha argite isii tan kalee hogaafa isiin akkasin mana teette mataa isii nyaattanii meedii aggabaaftanii akkana isii gootanii haala kanaan sanuu. Bar namni tokko meedii waa baasuuf akkaataa qaba.
qoy bulmaata aadaaf duudhaa wallaaltanii kaanii sin gaafadhu bulmaata aadaaf duudhaa waa'ee safuu jedhamu wayiin wallaaltamma ummata safuu beeku maali kunniin qara mee dubartiin maantun maayin maraattettanii harka lamaan hiitanii luka hiitanii rifeensarraa fuutanii maraattummaa isii mul'isuu fi isin caala nama sammuun isii ammallee orjinaalaati maali beeytani qaanfii waan jedhu tokko keessa isii jira qaanfii waan jedhu isinuu gadhiiftanii dhaabatatti shaarbii fi fuute intala hayaan guddatte akka keessan diqaalaa raasaa irraa guuranii miti diqaalaa raasaa irraa guuranii dhabduun guddiftee miti isin bar warra dhabduun karaa irraa guurte guddiste warri akkana nama azzabu kunniin والله بالله مصيبة أصول بلشم من كيسان التعذيبسو والله ثم والله دتشي ودو الرجرة دتشي دو آيني سيك إبلم الرجرة يا رب يأتينا عقوال والله بالله كوي سيني أرومو تاتاني أكاميتي كوي أرومو أني ندي بيبر أرومو ما ورجينال جدن إيه سجرة جد إبر أني نركني هاك لاتنا أرومو ورجينال جدن nama beekamtii qabu nama waan ijoo dubbatuufi ka akka ustaazoleetii fi daa'ii fi beekaa nama hayyuu kanneen yoon ta'in kunnuun oromoo orjinaala haa jennu isinoo banjiin ummata banjii mataa banjii astaghfirullah alazim wallahi billahi mee isiin miskiina tiyya mee rabbii jedhiin والله بالله يا إلمان ورمو أكنا والدرارون كل والله دين الله أكنا نمانقول والله أكاكي سنكنا نمانقول أنا أصوانو منتتني ربي إن شاء الله بإذن الله ورمو هركنا نبوسين ورمو هركنا نبوسين دين برآبر نبوسوي كمالب ما إسان بيني كأفان إسان بين إنما أكسي هرك ربنا ما هبوس والله بالله ورمو تأون ورمو تاني ورمو هركبون بيكون وأنا سراجو مش أيوة تكاسين درا سينا إسي أكو ميديا واني مفارسي الرتي شانال مفارسي الرئيسي متان سيجر هيريات أني ديبي أني نمانيا مالي مش أيوة سن متى نياتني باتي مراسة منا تيسيسني متى نياتني قاف كم فولاني على الدربني منا دلقاتي قلت ليه ورمو ليه بالله متى فولك أبامي بالله نمتا أرقمامي أكا حيوانات التيادنا بالله عليكم ما متى كينا نمج أبسن دلقنا مي يرو ممرا وان متى كينا أولك أب وانو لقبجي سوي دلقا يوم آري هنگا فيتنو للرقباتن قوچو تغاري دليداني سنف تنفكاتن كن جاهل مار ولا لما كن ربي صدر اتق الله